СагӀади Аселдар Шахманов. Сахлъи, брат, от души, баркалла. БоцӀун буго бецӀ сайгъат гьабизе дирго эбелалъе. ГӀинкъайлъун вадарай, бецӀайлъун чӀарай, чӀаго дуниялалда рохелида щварай, росдал гӀадамазул хатир цӀунарай, рахӀматай, хӀалхьияй гьале дир эбел. Дир эбел, дир эбел, каранда ракӀ мун. Дир эбел, дир эбел, берзул нуруги мун. Мун камурал къоял тӀаде щогейги, ТӀадегӀанас дуе гурхӀел гьабеги. Сордо-хъала лъарай, къо захӀмалъарай, къойилго унтуцан къвариде гьаюрай. Къили-бакъо чон течӀей, тавба бацӀцӀадай, цӀодорай, сабурай гьале дир эбел. Дир эбел, дир эбел, каранда ракӀ мун. Дир эбел, дир эбел, берзул нурги мун. Мун камурал къоял тӀаде щогейги, ТӀадегӀанас дуе гурхӀел гьабеги. КӀочонаро эбел кидалги дида, ниж сабаблъун дуцан рочӀарал сардал. Свакаларо эбел нижги кидалги, дуе хӀурматалъе эхетун чӀезе. Зигара рагӀичӀо, ракӀ-къай гьабичӀо, бергьараб унтуцан бусдалъуниги. Умумузул гӀадат, хасият, гӀамал, гӀодосанго бацӀцӀад цӀунарай эбел. Дир эбел, дир эбел, каранда ракӀ мун. Дир эбел, дир эбел, берзул нурги мун. Мун камурал къоял тӀаде щогейги, ТӀадегӀанас дуе гурхӀел гьабеги. Дир эбел, дир эбел, каранда ракӀ мун. Дир эбел, дир эбел, берзул нурги мун. Мун камурал къоял тӀаде щогейги, ТӀадегӀанас. Баркала. Баркала, Асиндар, сахлъи, от души, брат. Гьанже бакӀаризе ккела гьарац. Эсса! Ариф Арипов, ваши бурные аплодисменты! Ариф, цветы. Дамы и господа, ну а следующая композиция будет исполнена в дуэте с молодой и очаровательной девушкой. А композиция будет называться «Тайны любви». Рукият Магомедова и Ариф Арипов. «Тайны любви». Рукият, в студию. Эбелазул тӀа. РогьинчӀел цоридал рещтӀунареб къо, рещтӀина цо заман нилъ цадахъ ругел. РогьинчӀеб цоридал рещтӀунареб къо, рещтӀина цо заман нилъ цадахъ ругел. Рогьина сордо, тӀубала мурад, рещтӀина заман. Нилъ данделъараб, мурад тӀубараб, рокьиде гьале. Баркалла. Рукъият. Олера читаране! РекӀеда тӀехь бакъвараб, тӀубачӀеб рокьи бугин, кьерилал бицидаро, тӀужани турилалде тӀатараб гӀишкъу буго, чорхол гьава квегъулеб, кинав гӀалимас слышишь». Именно так называется композиция в исполнении следующей нашей участницы концерта. Муслимат Гаджиева, встречаем! Дамы и господа, я хотел бы представить следующего участника концерта, гостя, который также пришёл поддержать Арипа Арипова. Малик Магомедов. Встречаем! Ассаламу алейкум, добрый вечер, всем приятного отдыха. Оресо! Оресо! Бакъулаб гьимиялъ дир ракӀи лъукъун, лъаларе мун зисей ана цейса. Бакъулаб гьимиялъ дир ракӀи лъукъун, лъаларе мун зисей ана цейса. Дун гьага хутӀана, хадув валагьун, гогьаясалъул гьайбатлъила. Дун гьага хутӀана, хадув валагьун, гогьаясалъул гьайбатлъила. ДотӀадагго лъолеб хӀатӀрил сасалъухъ сунбахъун ракӀкӀезе хӀадур вукӀанай. ДотӀадагго лъолеб хӀатӀрил сасалъухъ сунбахъун ракӀкӀезе хӀадур вукӀанай. Цадахъ босун ара хӀайранаб рекӀел ахӀи-рагӀиладай магӀарулалда. Цадахъ босун ара хӀайранаб рекӀел ахӀи-рагӀиладай магӀарулалда. Амма дида кканил чирахъун рекӀун, чорхолъ хутӀанилан гьелъул берцинлъи. Амма дида кканил чирахъун рекӀун, чорхолъ хутӀанилан гьелъул берцинлъи. Амма дида кканил чирахъун рекӀун, чорхолъ хутӀанилан гьелъул гьайбатлъи. Баркалла. Малик Магомедов, ваши бурные аплодисменты. Друзья, ну а следующая участница нашего концерта обращается ко всем. «Береги любовь», так называется эта композиция. А зовут исполнительницу Муминат Магомедова. МугӀрул Дамы и господа, я хотел бы, чтобы вы внимательно встретили следующую нашу исполнительницу. Дело в том, что после продолжительного перерыва она впервые выходит на сцену. И свой выход она приурочила именно с этим концертом, с концертом Арипа Арипова. Дамы и господа, спешу представить. Ася Мусалаева. Встречаем! Къоял журан, сардал журан, саназулго хӀал лъугьуна. Амма мунгун дандчӀвараб къо жакъа букӀанилан ккола. Къоял журан, сардал журан, саназулго хӀал лъугьуна. Амма мунгун дандчӀвараб къо жакъа букӀанилан ккола. Дур бераца бекьараб тӀигьан буго дир рекӀелда. БичӀчӀаларо гьеб кидаго, кигӀан гӀазу бананиги. Дуца дида абущина, рагӀаби рекӀелъ гъугъала, гьищкъо дуе гьурщащина, бищула гьаб сагӀаталъги. Дуца дида абущина, рагӀаби рекӀелъ гъугъала, гьищкъо дуе гьурщащина, бищула гьаб сагӀаталъги. Дур бераца бекьараб тӀигьан буго дир рекӀелда. БичӀчӀаларо гьеб кидаго, кигӀан гӀазу бананиги. РекӀелъ бугеб хъугӀаларо, хъаравулаз цӀунуларо, цӀакъ кӀудияб хӀикмат гьечӀищ, гьабизе щиб гукӀулареб? РекӀелъ бугеб хъугӀаларо, хъаравулаз цӀунуларо, цӀакъ кӀудияб хӀикмат гьечӀищ, гьабизе щиб гукӀулареб? Дур бераца бекьараб бичӀчӀаларо гьеб кидаго. Дур бераца бекьараб тӀигьан буго дир рекӀелда. БичӀчӀаларо гьеб кидаго, кигӀан гӀазу бананиги. Баркала. Ну что ж, дамы и господа, я хочу представить следующего участника нашего концерта. «Не перестану любить», так утверждает следующая участница нашего концерта. Марзият Абдуллаева, встречаем! Друзья, как я говорил уже ранее, сегодня в зале присутствуют не только звёзды, которые поют свои песни со сцены, но и люди, которые пришли поддержать Арипа и находятся среди вас, среди зрителей. Я хотел бы пригласить сюда на сцену начальника отдела Министерства культуры по работе с госпрограммами и муниципальными учреждениями культуры Патимат Абакарову и заслуженную учительницу села Гор Шамильского района. Кстати, интрига сегодняшнего вечера. Большинство песен, которые исполняет Арип Арипов, были созданы именно ею. Райсат Магомедова. Ваши бурные аплодисменты. Патимат Абакарова и Райсат Магомедова. Пожалуйста, мы вас ждём здесь. Бурные аплодисменты! Арип, можно вас на сцену? ЛъикӀ щварал, хӀурматиял магӀарулал. Жакъа хӀалтӀуда понедельникалда 11-ялда нижер букӀула планёрка. Дуба абуна, жакъад республикалда тӀобитӀулеб бугин магӀарулазул машгьурав кочӀохъан ГӀарип ГӀариповасул концертин абун. МагӀарулай хӀисабалда дида абуна мун ине ккелин нухмалъулез ГӀарипида баркизе. Гьениб бицина ГӀарипица Дагъистаналъул гӀемер миллаталъул музыкалияб культура цебетӀезабиялъулъ кӀудияб бутӀа, хасаб лъалкӀ толеб бугин абун ГӀарип. Ниж рохарал ва чӀухӀарал руго гьелдаса. Диегоги щвана къаси гьаний гӀодой йикӀун, цӀакъ гӀемер дур кучӀдузасан рекӀее бигьалъиги, берцинлъиги, шавкъги. Дур кучӀдуц дуца ахӀулелъул цо лахӀзаталъ магӀарухъе щун, бихьана магӀарухъ рещтӀунеб рогьелги, мугӀрузда щобазда тӀибитӀулеб бакъги, бакъ гӀадаб гвангъараб дур творчестволъ гӀодор чӀаразе гьабулеб гӀажаибаб асарги. Йохарай ва чӀухӀарай йиго. Дагъистаналда, Шамил районалдаса гурел цоги-цогидазулги гьадинал гӀемерал, берцинал, бергьарал гьунарал рукӀиналдаса. ЦӀакъго рекӀее гӀуна ГӀарип эбелалъе сайгъат гьабун ахӀараб кечӀ. Эбел йиго бахӀарчи гьавулейги, эбел йиго кочӀохъан гьавулейги, эбелалъе кучӀдул ахӀун, эбелалъ дуе гьарун, гьедин хутӀаги, вац. Биччанте къасисеб гьаб сордо, творчестволъул тӀогьиб бахунеб нухда нурлъун чӀезе дуе. Биччанте, гьаниб абуна, тӀоцебе буго мун халкъияв артист вугила. Биччанте халкъияв артист вахизе. Унго-унголъунги гьунарги буго, махщелги буго, загьирлъаги дуе гьеб. Къаси дир кӀудияб сайгъат гьечӀо. Нижер сайгъат гьеб букӀула тӀехь, антология буго гьаб, гьалмагъзаби. Гьадингосеб тӀехьги гуро. Гьаб буго ТӀагьир Къурачевасги, Ширвани Чалаевасги къватӀибе биччараб 100 никӀсияб бакъан жаниб бугеб тӀехь. Гьале гьаниб буго цӀакъго къиматаб диск, ГӀарип. Дида ракӀалда ккола тӀасияб концерталде дуца никӀсиял кучӀдул гьаб дискалдасаги ахӀилин абун. Мун гьелъие мустахӀикъавги вуго, гьединлъидал гьаб цӀакъго къиматаб тӀехьги буго. Баркала, сахлъиги, рохелги, биччанте ГӀарип гӀадинал кочӀохъаби гӀемер рукӀизе нилъер Дагъистаналда. Гьалеха, хӀурматиял магӀарулал, жакъаги данде гьаруна нилъ ГӀарип ГӀариповас ва гьесие рокьарал кочӀохъабаз гьаб гьудуллъиялъул рокъоб. БукӀаги гьаб гьудуллъи нилъер Дагъистаналда кидаго, я Аллагь, гьаб гьудуллъи кигӀан къуватаб ярагъалдаги биххизабизе кӀогеги. КӀиабилеб иргаялдаги, ГӀарип, мун вахана нилъер гьооросулъ ругел бищун борхатал сиязул борхалъуде, мун воржана зоди бугеб бищун къалъараб цӀваялъухъе. ГӀарип, дуца ракӀал рохизарулел руго ва рохизаризе руго гьанжелдаса нахъеги аза-азар магӀарулаз. ГӀарип, Нижее бокьун буго гьоор администрациялъул рахъалдаса, тӀолабго гьадирил жамагӀаталдаса рахъалдасан ракӀ-ракӀалъ баркизе дуда къасисеб сордо, гьаризе дур творчествоялъулъ жеги чӀахӀиял бергьенлъаби, нух битӀаги, ГӀариф, дуе дуца тӀамураб галиялде. ГьитӀинаб бугониги сайгъатги, мун вокьаразул, дуе рокьаразул, гьоор жамагӀаталъул киназулго рахъалда. Баркалла, Раизат, Аллагьас кидаго йиххун таги. Гьоркьо-гьоркьо кучӀдул хъвазе дуе сахлъи кьеги. Ну что ж, дамы и господа, я полагаю, что после таких слов право, поистине право предоставляется подарить вам свои песни Арипу Арипову. Встречаем ещё раз бурными аплодисментами. Берал руса.